THOUBAL district ki Tonganba Mapham SINGDA eviction CHATTHARINGEI MARAKTA Wangjing new market ki Potpham Phambising gidi Leingak Tonganba Mapham ama Sinbiyu HAINA TAKSILLKLI hiramasigi matangda ngasi Wangjing da pangthokpa pawgi mifam amada Sogdek Wangjing ki president Thongam Rose na haikibada haukiba July 12 da DC THOUBAL na thokiba order amagi matung inna THOUBAL district ki mafam khudingmakta maram chadana lambi nakanda dukan famliba Lukmai famliba sing pumnamak asi takthokpagi thabak asi Wangjing ki miyamna sagatli adubu Wangjing new market asida magi leita laira kayana mafam sidagi yumgi pukjak oiribani makoina thengna haugadaba awaba kaya yingbiraga Potpham Mapham ama sembinaba mari lenaba singda haizari haiba wafam thamki Wangjing new market ta Potpham Phambinupi amana haikibada mamang thaktagi hauna Wangjing lamding kaichalgi mafam kayada Potpham Phambada Pangtanda tan kaiki hauzik hairok lamkai jalariba new market asida street vendors sing cart pairaga family bani tha khudingi sales su adum thiri bani koisen senduna mayamna hek famu haibaduda famduna lakli masina yum kaya su punari bani government na athuba matamda new market asida street vendors singi mafam Sinbiyu haiki Hairiba order sibu lamdam asida lairiba parja punamak amadi imaibel hai punamak lab sangstan punamangna taramno oi amasu akoisu hairiba eviction tawbisa akoi tasengna koi yaujagani musin support tawi tawbudabu hamjaningi be wafamdi akoi hairiba eviction tapro agadi suraki mataida phamaga nomagi chara tanduna macha masu thaiba yamna chireba tanja sida koi yam wanarba tanja sida koi kharatu rasu hingba yanabagi damakta adumba Jibeka oyuba mayam si loy tapok khagadi ngasi chakhau hangakpa amadi chakhau gi lang mayama tholokani aduna maram oraga hariba mafam asitai da khogi tapok pudo khoi lone jai to bodabu hariba imaibel mayam si imungi chakhau puriba imungi ngasi ngomgi senthok ambi pujariba imaibel sing ngasi ke tongan ba mafam sawa amatang sembi na bagi damakta ngasi lekai se lejai ba sangsal amadi imaibel mayam puntaraga asugumba khoi mifam asi khoi pangtok sabani